Devam ediyor ve kaldığımız yerden Sayın Gökçek'le birlikte devam ediyoruz. Evet, bu sinirli ot. Sinirli ot dedik de sinirlenmez. Bu bitkiye sinirli ot demelerinin sebebi böyle mızrak şeklinde ince uzun bir yaprağı var. Yaprağını böyle kopardığınızda içinden böyle sinir gibi ince damarı var. Aha, çıktı. Çıktı. Evet, çok ince. Bu damar nedeniyle sinirli ot diye anılır. Sinirli otun birçok fonksiyonu var. Nedir bu fonksiyon? Sinirli otla ilgili klinik araştırmalar yapılmış. Belgeler var. 1. Kuru öksürük, tahrişli öksürük, bronşiyal astım gibi nefes yolları rahatsızlarına karşı klinik araştırmalar yapılmış. Yapılan klinik araştırmalarda sinirli otla birlikte kekik ekstresi. Kekik burada olacaktı. Hemen getirmiş bakalım. miyiz? İnşallah getirdik. Evet. Burayı arıyoruz. Maşallah. Elhamdülillah çok ürün ürettiğimiz için bulamıyoruz. Yani çok faydalı çalışmalarınız olduğu için burada bile bulamıyoruz. Rengarenk şeyler ürettik. Bu kekik ve sinirli ot. Bu iki ürün öksürük, bronşit, astıma karşı etkili. Klinik araştırmalarla bu etki belgelenmiştir. Klinik araştırmalar yapılmıştır. Fakat sinirli otun bir özelliği de nedir? Her türlü kokuya karşı, ter kokusu, koltuk altında aşırı terleme oluyor yaz aylarıyla birlikte. Malum bu aylarda da. O da pis kokulu olursa kötü kokular çevrede insanı rahatsız ediyor. Ter kokusu, Ciddi ayak misin? kokusu. Şimdi bir televizyon programı için bir televizyon stüdyosuna gitmiştim. Programa gelen çok konuk var. 7-8 kişi. Ortada bir yer boşaldı. Oraya oturan vatandaş oturur oturmaz sağındaki solundaki insanlar kalktı gitti. Ellerini böyle burnunu tutaraktan. Rahatsız oldular. Yani ben zannettim vatandaş yerlendi. Herhalde rahatsız oldu. Bunlar rahatsız oldular dedim. Dedim ki sordum ne yaptı bu vatandaş da buradan kalktınız dedim. Yani ayıp bir şey mi yaptı dedim. Yanlış bir şey mi? Yanlış bir şey mi oldu? Ne oldu? Yok ya çok kokuyor dediler. Ter kokusuna dayanamadık. Eyvah. Allah Allah o kadar mı çok? Evet o kadar çok kokuyor. Ter kokusundan sağında solunda oturanlar burunlarını tutarak kaçtılar. Allah Allah dedim. Şimdi benim bir dostumda vitiligo var. Fakat bileğinin üzerinde mercimek büyüklüğünde 2-3 senedir bu vitiligo büyümüyor. Fakat aynı çapta duruyordu. Bu tekrar büyümeye başlamış. Nohut büyüklüğünde olmuş. Ben aradım dedi ki İbrahim Bey bu vitiligoya çözüm yok mu? Yüzüne yayılırsa gözüne, burnuna, Vücuduna sıçrar dudaklarına diye korkuyor dolayısıyla. panik oluyor yani. Delirecek. Psikolojisi bozulmuş. Sürekli insanlarla temas halinde iş icabı. Buna bir çare, buna bir çare. Çare ben aslında vitiligo ile ilgili çalışma 25 yıl önce başladım. Almanya'da tanıdığım bir gençte de vardı vitiligo yüzünde. Ona birkaç ürün tavsiye etmiştim. Mesela Almanlar bir vitiligoya karşı diş otunun tohumundan vitiligoya karşı ilaç yapıyorlar ama yan tesiri çok büyük. Ne gibi mesela? Böbreklere, karaciğere zarar veriyor. Bu nedenle dedim ki bunun yan tesiri çok büyük. Ben araştırmadan önce etkili olduğunu gördüm ama araştırdıktan sonra yan etkisi çok büyük olduğu için dedim kullanma en iyisi böyle vitiligo ile gez. Birçok tedavi yöntemi uygulanıyor. Tedavi edilemiyor vitiligo. Bu dostumuz için biz sinirli ot forte kullan bir deneyelim dedim. Çünkü sinirli ot forte vitiligoya karşı etkili olduğunu tahmin ettim. Çünkü bu ayak parmağında, baş parmaktaki iltihabı emiyor bir. Parmaklar arasındaki pişiği, mantarın sebep olmuş olduğu pişiği yok ediyor iki. Vitiligonun sebebinin melanin denen pigment yetersizliğine kaynaklandığını iddia ediyorlardı bugüne kadar. Pigment yetersizliğinden değil, mantardan kaynaklandığı belgelendi. Bunu kullandığı zaman kişi vitiligoyu yok ediyor. Fakat bu şöyle. Kişide 10 yıldır vitiligo var. Kaç günde iyileşecek? Evet. Veya vitiligo bazılarının yeni 6 haftadır var. Kaç günde iyileşecek?
akut veya kronik oluşuna göre değişir. Peki Akut korktuğu gibi sıçrama şeyi var mı bunun, hani vücutta yüzde? Yayılma, tabii. Yayılma var değil mi? Rizikosu. Bizim bu ürünü Sinirlot Forte'yi bu vatandaş 3 hafta kullandıktan sonra elinin üzerinde kaşınma başlamış. Evet. Vitiligo olan yerde. Ben aradım, dedi ki ya kaşınmaya başladım. Normal olarak vitiligodan insan kaşınmaz, kaşıntı olmaz. Kaşıntı oluyorsa mantarsa iyileşiyorsun, panik yok dedim. Ürünü kullanmaya devam et, göreceksin. Kaşımış, yara olmuş. Vitiligo yara olmaz, kaşınmaz. İz kalır mı? Hayır. Ve 2-3 hafta sonra hiçbir şey kalmadı, vitiligo kayboldu. 3 haftada. Ya 3 hafta sonra kaşındı. 3 hafta, yani 6 hafta sonra tamamen iyileşti. Demek ki Hiçbir şey kaşıntıyla kalmadı. atıyor dışarıya onu. Derinin üstüne böyle ince bir zar gibi mantar yerleşiyor. Bu başka bir tür mantar. Değişik. Vitiligo. Değişik. Kişiyi rahatsız etmiyor. Hava alıyor. Nasıl bir mantar? İşte buna karşı dünyada en etkili bitki sinirli ot. Fakat sinirli ot birçok hastalığa karşı iyi de vereme karşı, yarayı iyileştirmek için, öksürüğe karşı, bronşite karşı. Fakat bu yaprağının birleşimindeki en etken madde iridoid glikozit denen madde. Siz bunu bazıları alıyorlar, kaynatıyorlar, haşlıyorlar. Bu yaprağı haşladığınızda, kaynattığınızda etkisi sıfıra yakın. Etkisi kalmıyor. Neden? Çünkü en etkin madde kaynatıldığında, haşladığında aukubin denen etken madde parçalanıyor. Glikozit ve aukubigenin denen iki maddeye dönüşür. Etkisi kalmıyor. Bu nedenle bazı bitkiler teknik olarak, hazırlanış şekli olarak kaynatılmaz, haşlanmaz. Destilasyonu, ekstraksiyonu farklıdır. Bu nedenle sinirli otu alıp da bazıları öksürük ve bronşite karşı çayını yapıyor, kaynatıyor, etkisi sıfır. Olmuyor. Biz bunu başka bir metotla ekstraksiyonu üretiyoruz ve içindeki etken madde hiçbir problem olmuyor. %100 etkili. Aukubigenin.